Bushikiranganji bw'intwaro yo hagati babajijwe ikibazo kijanye n'ibiciro bitubahirizwa. Murakoze cyane, nyakubahwa mumenyeshamakuru, kuri kino kibazo mwabajije ku bijyanye n'ibiciro bimwe by'ibinyobwa vya Brarudi, ibindi biciro byashikirijwe n'ubushikiranganji bujejwe ubudandaji ko vyaba bitubahirizwa. Ica mbere co novuga nuko ku binyobwa vya Brarudi ingingo zarafashwe, gusa nuko ngira ngo uyu cyangwa uyundi atoba azi ukungene biriko biragenda, nuko uwufashwe yadugije ibeyi ku rugero uru cyangwa urundi, icya mbere dukora duca twugara ako kabare. Icya kabiri dukora ni uko uwo afashwe tumuca amande na dosiye tukayimukorera, kuko n'amategeko aba yarenze kuri ibinyobwa vya Brarudi. Mugabo ngira ngo ntibayikurikiza hose, kuko ico kibazo kiguma kigaruka, ariko twarakoze isekeza rikwiye ko umuntu wese agiye kudandaza ku ibeyi itekuwe n'amategeko adasubira kudandaza ico kinyobwa, ico kimwe n'isukari cyangwa isima ya Buseko. N'abaciriyemwo, hari ibiharuro mwaba mufise vy'ububare bumaze kugarwa, kugira n'abatarabikurikiza bumve yuko ingingo zafashwe? Ibiharuro noba mbeshe ngo ndabifise byose, mugabo ubare bwo bamaze kugarwa, haba hagati mu gihugu cyangwa mu gisagara ca Bujumbura, kandi n'abafatwa barafashwe n'amande yaraciwe. Ibiharuro umuntu yovyegeranya, ariko si bike. Ntabajeje intwaro murabona bakorana n'ubwo bubare buduza ibiciro? Kenshi twasanze abajejwe intwaro bo ku rwego rwo hasi, cyane cyane abakuru b'amakaritiye n'abakuru b'imitumba, twasanze kenshi ari bo babakingira ikibaba. Ubu rero twafashe ingingo ko n'ubu tuzosubira gufata tumenye atari ujejwe intwaro yabitubwiye, ko kenshi tubihabwa n'abaguzi bagiye kugura bakabima cyangwa bakabadugiriza, ko dusanze umukuru w'umutumba cyangwa umukuru wa quartier cyangwa chef de zone bibereye aho hantu ntabitubwire, ni ukuvuga ko twiketse ko baba bashigikiranye muri ubwo bugizi bwa nabi, ko twe tubyita ubugizi bwa nabi. Ico rero ni intumbero baburamatari bahawe, kandi nabo baciye bayishikiriza ba musitanteri n'inyamiramabi. Ico barakizi. N'ejo bundi nta misi 4 irahera hari uwafashwe mu Rubirizi, ariko abikora gutyo no guhunga yaciye ahunga, kuko yabonye ibuga yakabare kiwe aca arahunga. Ico bose bimenya ko kuduza ibeyi ku rugero rutatanzwe n'ababijejwe ari icaha, ni bimwe mwita mu Gifaransa spéculation. Umuntu arabihanirwa kandi ku rugero rungana n'icaha yakoze. Ku bijanye n'ibiciro by'ibifungurwa byatanzwe na nyakubahwa umushikiranganji w'ubudandaji, ivyo biciro twafashe kete turarungikira ababuramatari kugira babikurikize, nabo ku rugero rw'iwabo barungitse mu makomine kugira bibandanye bikurikizwa umwe wese aho aherereye. Ubu rero tugomba tugire évaluation muri ino minsi, turabe, tugire umwihwezo, turabe ko vy'ukuri vyakurikijwe. Aho uzosanga vyaragoranye, tubaze abajejwe intwaro n'inyamiramabi ingene vyagenze.